Bardi Smart Vacuum Robot dilengkapi 3 klip sensor, bersihkan setiap sudut penuh presisi. Long lasting battery, bersihkan rumah dalam sekali pengisian. Fitur voice control dan otomasi geofencing sesuai jarak user. Dengan advanced mapping, berbagai mode cerdas membersihkan sesuai kebutuhan. Dilengkapi mop serta roller brush dan station self-cleaning dengan tangki besar. Bardi Vacuum Robot, clean effortlessly. With Bardi, always in control.